Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Bulan puasa adalah menahan lapar dan dahaga. Tapi bulan puasa juga menahan emosi. Emosi ketika lihat mantan naik ke panggungan. Berbukalah dengan yang manis, karena yang manis itu gula pasir, gula aren, dan kulakukan demi kamu. Di dalam berpuasa itu ada yang namanya sahur. Sahur itu boleh dilakukan, boleh tidak. Kan hukumnya sunnah. Tapi kalau mencintai kamu, bagi aku itu adalah hukumnya wajib. Sahur pagi pakai lauk padang, pas buka puasa pakai kolak pisang. Sungguh ayu wajahmu kupandang, tapi sayang mulutmu bau ketut musang. Bulan puasa adalah bulan yang penuh hikmah. Tapi tanpa hikmah, puasa nggak akan semangat. Oh, lu nih. Ramadan sudah di depan mata. Saatnya kita membersihkan diri, bersih dari pikiran kotor dan bersih dari Ya, iyalah. Dompet gue juga bersih. Kami segenap seluruh kru TV Bang Fitri mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa. Itu tuh naik mobil dia, naik Sebelah mobil. mana, sebelah mana? Yang lu naik mobil 41 itu mau ke Cilangkap, gitu dah gila mah. Itu tuh deket pohon, masa kagak kelihatan. Oh iya, dia nih. Ah, ya ilah. Main ular dong, seru. Itu main apaan, Bang? Jaga jarak. Gua lupa. Corona. Lu belum cuci muka, lu belum cuci tangan lu. Kan udah. Gua aja lagi seru juga. Corona. Ah, corona. Kolor lu kali. Kolor gua, ini kolor gua pakai nih. Barangan aja lu nggak boleh. Gua nggak mau di karantina, nggak mau. Masih pengen ketemu keluarga gua. Nggak mau gua. Buruan main yang bener aja. Ah. Tahu nih, ganggu baik. Gak tahu orang lagi seru apa. Mau mati tuh ular gua. Pusing, gua kira main apaan dari tadi main ular lo. Pusing deh, gua mah. Gua dari tadi main perang dua-dua, lu main ular. Ah. Ya. Mati gua deh ini mah. Ah, lu sih ngajak ngobrol gua. Ah, bah. Seru ah. Gua nyari sinyal dulu. Ah, Gak nyari sinyal. Bilang baik lu, kagak punya kuota. Ah, nggak ada kuota apaan. Perasaan tadi dia hotspot sama gua. Ya. Mati dah tuh gua tuh. Gara-gara dia tuh nggak fokus mainnya gua. Nah, ketemu juga nih sinyal. Sini nih sinyalnya nih. Ah, Bang, itu si Bang Doyok nyari sinyal kemana kali ya? Sampai ke ujung kulon kali ya, lama banget. Ah, udah, gua mah nggak ngurusin dia gua mah. Biarin gua mau fokus game gua aja nih. Lagi seru ya bang? Sama nih gue juga lagi seru. Ular gua nih udah gede banget. Hah? Ular apaan? Nih ular gua nih yang paling gede. Nah, juga. Nah, ya, main lagi. Wah lu bang, dari mana lu lama banget? Datang-datang main lagi. Ayo napa? Masa kok kagak diajakin lu ah? Main lagi ayo bro. Lagi lu nyari sinyal kemana sih lu? Terus tadi kan udah hotspotan sama gua. Lah, emang gua hotspotan sama lu, gua kagak ada kuota. Emang apa sih? Tapi gimana bang? Udah dapet sinyalnya? Kalau udah dapet ayo kita main lagi. Lah, emang udah ketemu sinyalnya. Nih, sinyal itu. Ya kan, biar seru mainnya. Bang. Lu emang kira sinyal apaan? Gua manggilnya kan sinyal. Ini sinyali. Ih, gue pikir sinyal apaan? Ternyata sinyali, anaknya Pak RT tukang listrik. Ya, biasa lu bang. Lah iya, ini sinyali. Tuh, teman gua. Iya teh, saya.